¿Alguna vez escuchaste una canción de los 80s que te hizo sentir algo inmediato, pero que con el tiempo simplemente desapareció? Melodías que antes estaban en todas partes, guitarras que te acompañaban sin que lo notaras, voces que marcaron una época, pero que los años fueron enterrando. Lo increíble es que, cuando vuelven a sonar, activan recuerdos que creías perdidos, como si esa década siguiera viva dentro de ti. Hoy vamos a rescatar 10 canciones que el mundo dejó atrás, pero que todavía tienen la fuerza de tocarte el alma. Y quédate hasta el final, porque la número 1 es un tema que probablemente olvidaste, pero cuando lo escuches, va a despertarte algo que no sentías hace años. Comencemos. Número 10. Take Me Home Tonight, de Eddie Money. En 1986, Eddie Money regresó con una canción que capturó la esencia nocturna de los 80s. Take Me Home Tonight nació en una etapa complicada de su vida, cuando buscaba una melodía que reflejara fuerza y vulnerabilidad al mismo tiempo. Con este tema, Eddie logró quedarse grabado en toda una generación. La chispa especial llegó con la voz de Ronnie Spector, quien llevaba años alejada de los escenarios. Su participación le dio al tema un sello emocional único y conectó el rock ochentero con la nostalgia de los 60s. La producción destacaba por sus sintetizadores suaves y un coro imposible de olvidar, el tipo de canción perfecta para acompañar una noche de ciudad iluminada y carreteras interminables. Cuando llegó a la radio, el impacto fue inmediato. El tema escaló rápido en las listas y marcó el regreso de Eddie Money como una de las voces más queridas de la década. Pero su verdadera fuerza está en el sentimiento. La letra habla de buscar refugio, de volver con esa persona que representa hogar. Por eso, cuando vuelve a sonar hoy, despierta emociones que parecían dormidas. Con el tiempo se convirtió en una joya escondida. Muchos olvidan su nombre, pero al escuchar esas primeras notas, la reconocen al instante. Número 9. 60's Man, de Sweet. En los primeros años de los 80s, Sweet atravesaba una etapa de transformación. Lejos del sonido glam que los llevó al éxito en la década anterior, la banda buscaba una identidad más madura, más melódica, y 60's Man nació justo en ese proceso de reinvención. Una canción que mostraba a un Sweet diferente, pero aún lleno de sensibilidad. La chispa del tema provino de un sentimiento muy claro: nostalgia. Sweet decidió mirar hacia atrás, hacia la época que los formó, y por eso incorporaron guiños sonoros que evocaban la calidez y el estilo de finales de los 60s, pero mezclados con una producción limpia y profundamente ochentera. La grabación destacaba por sus guitarras suaves y una interpretación vocal más íntima de lo habitual, el tipo de canción que no busca impactar con fuerza, sino acompañar un momento tranquilo, como una tarde silenciosa cargada de recuerdos personales. Aunque no llegó a dominar la radio ni las listas de popularidad, su efecto en los fans fue inmediato. Quienes la escucharon descubrieron una faceta distinta de Sweet, más reflexiva y honesta. Un recordatorio de que incluso las bandas más explosivas tienen un lado delicado que pocas veces se conoce. Con el tiempo se convirtió en una joya escondida. Muchos no recuerdan su título, pero cuando vuelve a sonar, evoca ese sentimiento cálido y pausado de una época que marcó profundamente a toda una generación. Número 8. Say It Isn't So, de The Outfield. En los primeros años de los 80s, The Outfield comenzaba a definir el sonido que más tarde los llevaría al éxito mundial. Say It Isn't So fue una de las primeras señales de esa identidad, una canción donde la banda mezcló energía juvenil, melodías claras y una sensibilidad melódica que ya destacaba entre los nuevos grupos de la época, un tema que mostraba el inicio de una propuesta muy distinta.
La chispa especial vino de la voz brillante de Tony Lewis y de guitarras que combinaban ritmo, emoción y un toque vibrante, muy característico del estilo que después haría famosa a la banda. En esta etapa, The Outfield buscaba un sonido fresco que evocaba la luz, la juventud y la simpleza sincera de aquellos años. La producción destacaba por su mezcla limpia y un coro inmediato que se quedaba grabado desde la primera escucha, el tipo de canción perfecta para acompañar un día tranquilo, con ventanas abiertas y una brisa cálida recorriendo la habitación. Un tema que no pretende impresionar, pero termina quedándose contigo. Cuando llegó a sus primeros oyentes, el impacto fue discreto, pero marcó el comienzo de una trayectoria ascendente. Say It Isn't So permitió a la banda afinar su estilo, demostrar su talento vocal y musical y abrir el camino hacia los éxitos que vendrían después. Con el tiempo se convirtió en una pieza escondida en su catálogo. Muchos no recuerdan su nombre, pero cuando vuelve a sonar, evoca ese espíritu luminoso de los primeros años 80, cuando todo parecía estar apenas comenzando. Número 7. Rhythm of Love, de Scorpions. A finales de los años 80, Scorpions experimentaba un momento de cambio en su sonido. Después de años dominando el hard rock europeo, la banda comenzó a explorar un estilo más melódico y accesible, y Rhythm of Love nació justo en esa transición, una canción que mostraba una faceta diferente, pero igual de poderosa. La chispa especial vino del enfoque más sensual y rítmico que la banda quiso darle a esta etapa. La guitarra de Rudolf Schenker encontró un tono más cálido, mientras la voz de Klaus Meine aportó un matiz seductor que contrastaba con su interpretación más agresiva en discos anteriores. La producción se sentía más pulida, más cercana al rock comercial que empezaba a dominar la radio en aquellos años. Sintetizadores discretos, guitarras envolventes y un ritmo marcado que hacía imposible no mover la cabeza. El tipo de canción perfecta para acompañar una noche vibrante, llena de luces, energía y ese aire glam de la época. Cuando llegó al público, el impacto fue inmediato. Aunque no se convirtió en su clásico más recordado, sí marcó una etapa importante para Scorpions, demostrando que podían evolucionar sin perder identidad y que su música tenía espacio tanto en el rock duro como en el terreno más melódico. Con el tiempo se volvió una joya medio escondida en su discografía. Muchos no la mencionan al hablar de la banda, pero cuando vuelve a sonar, revive ese espíritu brillante de los años 80, donde Scorpions mezcló fuerza, estilo y emoción con una naturalidad sorprendente. Número 6. Edge of a Broken Heart, de Vixen. En los años 80, Vixen irrumpió en la escena del rock con una mezcla de fuerza, melodía y una estética glam que competía de frente con las grandes bandas de la época. Edge of a Broken Heart se convirtió en uno de sus temas más representativos, una canción que mostraba su energía, su talento y una identidad que las distinguía dentro del hard rock melódico. La chispa del tema vino de su composición y producción, impulsada por la colaboración con Richard Marx, quien aportó una sensibilidad melódica que elevó aún más su sonido. Las voces potentes y las guitarras brillantes crearon una mezcla precisa entre emoción y energía, mostrando una faceta impecable de la banda. Cuando llegó al público, el impacto fue notable. Vixen demostró que podía competir sin problema en un escenario dominado por bandas masculinas, aportando una propuesta sólida y profesional que pronto se convirtió en un momento clave de su carrera. Con el tiempo se volvió una joya del glam rock ochentero. Muchos no la mencionan entre los grandes éxitos del género, pero cuando vuelve a sonar, revive esa mezcla de energía, estilo y emoción que marcó a toda una generación. Número 5. Sentimental Street, de Night Ranger. En los primeros años de los 80s, Night Ranger exploraba un sonido más introspectivo,
Después de destacar en la escena rock con su estilo energético y melódico, Sentimental Street surgió como una de sus canciones más personales, un tema que mostraba una faceta distinta de la banda, más emocional y profundamente conectada con la sensibilidad de la época. La chispa del tema vino de su interpretación vocal íntima y de un enfoque más suave y reflexivo que contrastaba con el sonido potente que los había vuelto famosos. Night Ranger encontró aquí un espacio donde la nostalgia, la calma y la melancolía podían convivir con su estilo característico. Cuando llegó al público, el impacto fue inmediato. La canción se convirtió en un momento destacado dentro de su catálogo, demostrando que la banda podía moverse con naturalidad entre la energía del rock y la profundidad emocional del soft rock, un recordatorio de su versatilidad y de su capacidad para emocionar. Con el tiempo, Sentimental Street quedó como una joya suave en su discografía. Muchos no la mencionan entre sus grandes éxitos, pero cuando vuelve a sonar, despierta esa calma cálida y nostálgica que marcó a toda una generación. Número 4. When the Heart Rules the Mind, de GTR. A mediados de los años 80, dos figuras del rock progresivo sorprendieron al mundo al unir fuerzas: Steve Hackett, ex guitarrista de Genesis, y Steve Howe, de Yes. De esa colaboración nació GTR, y When the Heart Rules the Mind se convirtió en su canción más emblemática. Un tema que mostraba cómo dos estilos muy distintos podían mezclarse en una sola identidad musical. La chispa del tema vino de su estructura melódica, donde la sensibilidad de Hackett y la técnica de Howe lograron un equilibrio perfecto entre emoción y virtuosismo. La canción capturaba esa esencia progresiva, pero adaptada a un sonido más accesible para el público ochentero. Cuando llegó a la radio, el impacto fue inmediato. Muchos descubrieron a GTR gracias a este tema, que terminó siendo su mayor éxito y una de las sorpresas musicales de la década. La mezcla de guitarras brillantes, ritmo constante y un coro memorable permitió que la canción trascendiera más allá del público progresivo. Con el tiempo, When the Heart Rules the Mind se convirtió en una pieza de culto. Muchos la pasaron por alto en su momento, pero quienes la redescubren hoy encuentran un sonido único que mezcla emoción, técnica y nostalgia de una manera que muy pocas bandas lograron en aquellos años. Número 3. Foolish Heart, de Steve Perry. A mediados de los años 80, Steve Perry exploraba una etapa más íntima de su carrera, lejos del sonido poderoso que había marcado su trayectoria con Journey. En ese periodo nació Foolish Heart, una balada profundamente personal que revelaba un lado más vulnerable del cantante, un momento donde la emoción era más fuerte que cualquier demostración de virtuosismo. La chispa del tema vino de la interpretación vocal de Perry, una de las más delicadas y sentidas de toda su carrera. Su voz, conocida por su fuerza y alcance, aquí se mueve con suavidad y melancolía, mostrando el conflicto entre la esperanza y el miedo a volver a amar. Es una actuación que conecta de inmediato con el corazón. La producción acompañó esta sensibilidad con un arreglo suave y lleno de espacio, permitiendo que cada línea respirara con calma. Teclados tenues, un ritmo lento y la ausencia de excesos crearon una atmósfera íntima, el tipo de canción perfecta para un momento de silencio o para una noche donde la nostalgia pesa más que el ruido del mundo. Cuando llegó al público, el impacto fue profundo. Aunque no era un tema explosivo ni diseñado para dominar la radio, tocó fibras emocionales que pocas canciones logran alcanzar. Muchos encontraron en sus palabras un reflejo personal y con el tiempo se convirtió en uno de los momentos más recordados de la carrera solista de Steve Perry. Hoy, Foolish Heart sigue siendo una joya suave y sincera. Una canción que no necesita fuerza para permanecer, porque su verdadero poder está en la vulnerabilidad,
y cuando vuelve a sonar, despierta recuerdos, emociones y ese tipo de calma nostálgica que solo las grandes baladas de los 80s pueden transmitir. Número 2. I've Been in Love Before, The Cutting Crew. En 1986, Cutting Crew sorprendió al público con una balada que no buscaba exagerar emociones, sino mostrarlas con honestidad. I've Been in Love Before nació en un momento de transición para la banda, cuando buscaban una canción que reflejara el peso de las experiencias pasadas y la fragilidad que deja una ruptura. Lo especial del tema está en la interpretación de Nick Van Ide. Su voz lleva una mezcla de calma y resignación, como si cada línea fuera una confesión a medias, algo que el oyente entiende sin necesidad de explicaciones. Esa sinceridad lo convirtió en uno de los momentos más íntimos del soft rock ochentero. La producción acompañó ese sentimiento con un arreglo suave, donde los sintetizadores actúan casi como un susurro y la guitarra limpia sostiene el ritmo sin invadir el espacio emocional. Es una canción construida para dejar que las palabras respiren, para que el silencio entre frases diga tanto como la letra misma. Cuando llegó a la radio, el impacto fue profundo. No era un tema explosivo ni destinado a ser un gran éxito comercial, pero conectó con miles de oyentes que reconocieron en él un sentimiento universal, haber amado antes y haber salido herido. Con ese enfoque sencillo y directo, la banda encontró un lugar duradero en la memoria del público. Con el paso del tiempo, I've Been in Love Before se convirtió en una joya discreta, una balada que muchos olvidaron por su tono silencioso, una pieza que sigue tocando fibras sensibles y que representa perfectamente la nostalgia emocional de los 80s. Número 1. Who Made Who, de AC/DC. A mediados de los 80s, cuando muchos creían que la banda ya había contado sus mejores historias, el grupo sorprendió con una canción que capturaba la energía pura del rock y que, con el tiempo, se convertiría en una joya escondida dentro de su catálogo. Who Made Who nació en una etapa donde el grupo buscaba reencontrarse, después de años de giras intensas, cambios en la industria y una década marcada por altibajos personales y creativos. La chispa del tema llegó cuando Angus y Malcolm Young retomaron esa fórmula que siempre los había hecho invencibles. Riffs sencillos, directos, imposibles de confundir. Pero esta vez había algo distinto. El sonido tenía una chispa más luminosa, como si la banda recordara al mundo por qué el rock podía sentirse eterno, por qué una canción podía hacerte regresar, aunque fuera por un instante, a una época donde todo parecía más simple y más libre. Su lanzamiento como parte del soundtrack de Maximum Overdrive fue un momento inesperado. No era un disco tradicional, no era un regreso oficial, pero la canción logró algo que pocas bandas pueden presumir: revivir su identidad sin necesidad de reinventarse. Who Made Who resonó con una generación que creció con el grupo y al mismo tiempo conectó con oyentes nuevos que descubrieron en ese riff eléctrico la esencia del rock más puro y atemporal. Cuando volvió a sonar en las radios, muchos la reconocieron sin saber exactamente de dónde la recordaban. No era Back in Black, no era Highway to Hell, pero tenía ese espíritu que hacía mover la cabeza sin pensarlo, ese ritmo firme que solo la banda podía lograr, una mezcla perfecta entre nostalgia, energía y rebeldía contenida. Con los años, Who Made Who quedó un poco opacada por los gigantes del catálogo del grupo, pero jamás perdió ese brillo especial. Es una canción que, cuando aparece de sorpresa, te devuelve a los cassettes, a los autos viejos, a las primeras veces que escuchaste rock sin entenderlo del todo, pero sintiéndolo por completo. Hoy, como número 1 de este top, sigue recordándonos por qué la banda marcó a tantas generaciones, porque incluso sus temas olvidados
tienen la fuerza suficiente para despertar memorias que creías perdidas y encender de nuevo la chispa del rock en el corazón de quien la escucha. Gracias por acompañarme en este recorrido por las joyas olvidadas de los 80s. Es increíble cómo una canción puede traer de vuelta recuerdos y emociones que creíamos guardadas para siempre. Si quieres seguir descubriendo música que el tiempo dejó escondida, aquí arriba encontrarás 2 videos para continuar este viaje. Más canciones olvidadas, más nostalgia y más historias de otras décadas que vale la pena revivir. Elige el que quieras y déjate llevar. Nos vemos allá, amigo rockero. Y no olvides suscribirte para seguir recorriendo juntos la mejor música de nuestra vida.